Hawwidi howdy un schön, dass du widder da satst zu Astroneer. Un es hört sich widder richtig stark grad an. Das is toll. Dass ma widder nur mi hört. Das find ich e bissel schad, Alter. Hallo. Hallo. Das is ein bisschen zu steil da. Müssen wir wieder flacher werden. Deswegen gehen wir da nochmal auf. Ja, natürlich, ich hab jetzt auf das B gedruckt, wenn ich da grad am Tor bin. Ich denk jetzt mal, ja, wir haben schon ziemlich nah dran. Gravitation is schon ziemlich weg. Und ganz nah. Weit kann's nimmer sei. Alter, das is ja wirklich alles da unten. Wolfram, Ding. Und vorher hab ich auch schon Kupfer gesehen. Aber da wir immer noch nicht da sind, was is das für ein Riesending da? Da setzen wir mal wieder ein paar Verbinder. Dass wir noch nicht dort, ne? Das frag ich mich schon. Wir haben ja schon ziemlich am Hupfen. 200, Alter. Bei einer normalen Probe 200. Was, können wir bloß zwei Stacks können wir jetzt noch machen. Dann haben wir schon wieder gar nichts mehr. Eieiei, wenn man schon wieder so viel Verbinder placed hat. Kannst du dir schon vorstellen, wie viel da draufgegangen ist. Aber wir müssen nur weiter runter. Weil die Pillar noch nicht zeigt, wo zum Portalmaschinen führen. Zeigt's noch nicht. Solang man den nicht zeigt, kannst du sicher sein, dass du nicht dort bist. So, wenn du safe, safe sechs dann, weil du dann so nah dran bist. Aber es ist immer noch der schnellste Weg, da hinzukommen. Ja, da merkt man's schon. Jetzt ist nochmal ein härterer Sturm gekommen. Genau. Do, jetzt sammer do. Jetzt sammer do. Do schau hi. Dovon hammer geredt. Do wollt mer her. Weil do siehst du nämlich immer wieder, ey. Siehst du net bloß einer, siehst du mehrere. Do wieder owwe ming. Dann mol so um. Un dann hammer gleich dort bei dem Heilungsgeschieß. Ja, wo hammer jetzt, ne? Mol kurz schauen. Okay. Okay. Bloß kurz schauen, das is Spitzen. So, jetzt mol. Ne? Das is Spitzen. Die Richtung is, okay. Diese Richtung is. Dann schauen mer mol, was mer brauchen. Das is immer schon e bissel nervig do. Weil sich die Dinger dann nimmer auskennen, wie sie sollen. Dann schaut das so aus. So. Und do eh kee mehr, gell, ja. Schauen mer eini. Ich denk mir net, dass mer Aluminium brauchen. Das war für mich schon sehr komisch. Selbst wenn, dann müssen mer sowieso nochmol her. Schauen mer mol. Schauen mer mol, was mer brauchen. Das schaut für mich nach was Verrückten aus. Ah, nee, bitte net. Das schaut für mich nach sehr was Verrückten aus. Wo is das? Ressourcen. Viel Ding mit vielen Punkten. Okay. Sprengpulver. Braucht mer Sprengpulver. Sprengpulver braucht mer. Ja, okay, solang es net Nanocarbon-Legierung is. War schon Worst Case, ja. Mol kurz schauen. Ja, das Sprengpulver. Ja, dann müssen mer zurück. Ich weiß bloß jetzt wieder nimmer, wo mer herkommen. Hey, was laggt, was buggt denn das do jetzt? Das laggt net mol, das buggt einfach. Das is nämlich aa so e Grund, warum ich immer Dinger drauf tu. Dass ich wieder weiß, wo ich hergekommen bin. Kann do sogar gewesen sein. Do war's anscheinend net. Nee. Genau die andere Seit war's. Woaß de aa net. Ey, bin i jetzt bleed. Hä? Des woa safe net. Des is genau de Grund, warum i immer Ding hie. Des is nie widder findst dann. Du bist einfach dumm und dämlich. Des kannt jetzt der gewesen sei, der. Ha. Oh Mann. Mei, wo hammer denn jetzt herkemma? Woaß doch nimmer. De Pinöpel. Do geht owwe, geht kaaner hie, gell? Ja. Müsstest von vorn schun sehn, dass des net des is. Dass du die Dinger sehn musst. Versteh i des grad net. Des is er net. I woaß nimmer. Finden einfach net, wo mer herkemmen. Der sagt, dass der is, awwer der is halt wahrscheinlich widder net. Nee, der is halt einfach net. Fliegen mer schun widder in de Pampa rum, ne? Woaß einfach nimmer, wo mer herkemmen. Des Schlimme is, du kannst net mehr unterscheiden, was do was für een is, weil's üwwerall gleich ausschaut. Es schaut net eemol woanders aus. Die san dann alle gleich. Scheiß doch, ey. Sagen mer, dass doch uff beide Seiten so e Ding is. Ja, super. Denk, des bloß uff eener Seit diesmol eener. Dann kann's natürlich jeder sei. Is schun widder dumm und dämlich, oder? Kann's genauso gut der sei oder der. I seh's einfach net, obwohl i en Teil bis viere gesetzt hab. Der is net. Ja, hallo. Was? Do is e Kurven und du tust einfach anigeh un do backt se einfach rum. Krieg echt en Kotzreiz grad. Kotze auf des, dass des do so is. Ja, du kannst di net mol gscheit umschauen, du kriegst Schädelweh davor, dass, wenn du di do rundum schaust. Also ich hoff, dass ich noch rauskomm. Aber es wird anscheinend diesmal e ziemlich langweilige Folge. Weil ich einfach en Ausgang nimmer find. Des is der Grund, warum ich immer bis 4 Dings sitz. Des Schlimme is, weil halt auf jeder Seit vier so Dinger an, gefühlt. I don't know. Ja, do is. Gott sei gedankt. Gott im Himmel, du bist gedankt. Also, mir müssen jetzt wieder zurück. Beim Ganzen haben wir's doch noch rausgeschafft, da. Hätt ich eigentlich net gedacht, hey. Mir müssen mal raus. Und dann müssen wir uns Sprengpulver besorgen. Ich weiß nicht mehr, wie man das macht. Werden wir schon rausfinden. Es schaut schon geil aus, das muss man schon auch sagen. Komisches Ding. Formen und alles. Das Problem ist, dass wir halt die mittleren Generatoren eigentlich jedes Mal wegschmeißen. Danach. Ich muss halt einfach stehen lassen überall. So. Stell mir vor, wie lange das man braucht, wenn man einen Weg durch die Höhlen durch, oder bis nach unten. Muss mir vorstellen, wie weit das ich jetzt überhaupt einigegangen bin. Wie lang das nur dauert hat, dass ich mich abgebuddelt hab, wie viele Ebenen wir da gesehen haben. Das ist echt abnormal. Wie viel Programmierung da eigentlich drin steckt, um nur so einen Planeten zu machen. Toll. Das ist halt einfach wieder viel zu steil, weil da haben wir runtergefallen. Stimmt, ja. Da haben wir runtergefallen. Jetzt erst da, wo wir runtergefallen sind. Das ist auch schon wieder so steil. Das ist überall so steil, dass ich die ganze Zeit springen muss. So, okay. Haben wir jetzt dann mal wieder langsam an der Oberfläche, oder? Ja, nur ein bisschen unten rum sind, ne? Da schaut's ganz gut aus nach Oberfläche. So, dann gehen wir wieder zum Shuttle zurück. Oh, was braucht man für Leuchtfeuer? Oh, Quarz. Super. Natürlich nicht. Aber so nix, was ich irgendwie da benutzen kann, gell? Ja, egal. Egal. Jetzt wieder zurück auf unsern schönen Silvia. Oder Silva. Er ist der Einzige, der perfekt genau dort ist. Atrox Silva. So. Dü, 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 dü. Schauen wir, ich weiß grad gar nicht. Wo Base ist. Ist es die alte nochmal? Da ist die neie. Da ist die neie. Ist schon mal ganz gut. Ja, da wird das Shuttle nämlich auch angezeigt. Dann schauen wir mal, was wir für Sprengpulver brauchen. Oder machen wir das nächste Mal? Ja, das schauen wir jetzt mal, die Folge war im Prinzip eh Tonne kippen. Ja. So, schauen wir mal. Das Schwefel, Kohlenstoff, Kohlenstoff und Schwefel. Haben wir mehr Schwefel? Ich denk mal nicht. Wasserstoff, Methan, Stickstoff. Die Frage ist, wo kriegen wir Schwefel her? Wahrscheinlich sogar auf dem, wo wir sind. Denk ich mal. Gehen wir mal aufs Astroneer-Wiki. Astroneer. Schwefel. Auf Calidor. 100 Teile per Einheit. Okay, braucht man Schwefel auf alle Fälle. Was braucht man? Einen Atmosphärenkondensator. Den anderen haben wir auf dem Mond stehen. Das heißt wiederum, wir brauchen eigentlich Graphit. Oh, kann man den eigentlich mal da rein, oder? Hier braucht man Graphito. Warte mal schnell an. Machen wir die Batterie voll. Dann kommen wir ein bisschen weiter. Dann braucht man Graphit, dann holen wir den Atmosphärenkondensator nächstes Mal. Und dann gehen wir wieder. Boah, müssen wir nochmal auf Calidor, nochmal extra. Auf Atrox können wir das auch. Auf Atrox können wir so auf. Da braucht man Strom auch. Oder? Also braucht man Strom für den Atmosphärenkondensator? Oder läuft der ohne Strom? Ich weiß aber nicht mehr, wo der steht. Na, können wir gleich neu machen. Eisen, Glas, Kunststoff. Haben wir sogar alles. Na, Glas haben wir nicht. Glas haben wir nicht. Eisen. So, das haben wir. Dann. Lass mal wegen Glas schauen. Ja, das machen wir, glaub ich, das nächste Mal. Ist, glaub ich, gescheiter. Dann tu ich schon mal die Sachen herrichten, das Glas tu ich auf alle Fälle herrichten, Atmosphärenkondensator. Dass wir das haben, Plattform. Und dann starten wir auf Atrox mit dem Teleporter. Dann holen wir uns das Zeug, was wir brauchen. Gut, bis dahin, habt's die Ehre, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da, lasst ein Abo da, lasst einen Kommentar, wenn's möcht's. Macht's was, mecht's. Bis zum nächsten Mal. Ciao.